Greetings, greetings, greetings. Yuh know seh God send Jesus fi mek things right between we and him? So mek mi ask yuh one question. Things right between you and God? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, click di like button, drop one comment below, and share this video wid everybody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, now a di best time fi click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time, every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from Paul's second letter to di Corinthian dem, chapter 5, from verse 11 to chapter 6, verse 2. So, cause wi have nuff respect fi di Lord, and true wi know seh him a go judge everybody, wi do all weh wi can do fi win people over fi God. God know seh wi only preach weh him want wi fi preach, and mi hope seh inna unu heart unu know seh a dat wi a do. Wi nah tell unu dem supm yah fi mek wiself look good. Wi a tell unu so dat unu wi feel good bout wi and can boast bout wi to di one dem weh nuh business bout weh inna people heart, but only business wid weh dem can see. Some people think seh mi mad. And if a mad mi mad, dat a fi mi and God sort out. But if a nuh mad mi mad, and a sense mi a talk, a fi help unu. Christ Jesus love wi, and a fi him love mek wi a do weh wi a do. Cause wi know and believe seh him did dead fi di whole a wi. And since him dead fi everybody, all a wi did dead wid him too. Jesus dead fi all a wi, so dat di one dem weh did just a live fi mek demself happy woulda change dem life and start live dem life fi mek him happy, di one weh did dead and come back alive. So den, wi nuh look pon people and judge dem base pon how big or small dem be. Wi nuh judge dem like how di people weh nuh believe judge dem. Before wi did believe, a same so wi did look pon Jesus Christ and judge him. But now, wi nuh do dat no more. When somebody believe inna Christ Jesus, dem turn one new somebody. Dem stop live di way dem used to live before dem believe and start live different. All a dem sitten yah, a God do dem. A him send Jesus fi dead fi wi and fi mek things right between wi and him. And a God send wi fi tell people seh him mek one way fi dem mek things right wid him. Weh mi a seh a dat God use Jesus fi mek things right between him and di whole world. God nah hold dem sin gainst dem, and him send wi fi tell people bout how him mek things right between dem and him. So wi a talk fi Christ Jesus, and a like seh God a use wi fi beg unu fi listen to weh wi a seh. And since wi a talk fi Christ Jesus, wi a beg unu fi mek God put things right between unu and him. Jesus never sin yet, but God put fi wi sin pon him, so dat wi coulda get clean. Da way deh, when wi believe inna Jesus, things woulda right between wi and God. So since wi work wid God, wi a beg unu. Him so good and kind to unu. Nuh mek it come to nothing. Nuh bother waste it. Cause God seh, when a di time fi mi show yuh good face, mi listen to yuh prayer dem and answer dem. When di day come fi mi save yuh, mi help yuh. Unu listen mi. Now a di time fi God show unu good face. Today a di day fi unu get save. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.